Manderangni request ka·ani gimin anga ia bilsini Meghalaya Police Battalion-ni written test exam-na video tariatenga, online kitap breaha. Iano syllabus wise tariakon, Meghalaya Police-na jean written test-na syllabus dongachim uano pangchake kitap tariakon online breaha manderangni taribonani gimin. Dakeming ian GK ong·a. GK-na agreba English donga aro General Science donga, nikmena General maichim Mathematics-ba donga. Anga Mathematics-kode bon·en tariatgen, gipinrangko cover ka·na man·jagenchimoba. Maina Mathematics-de nangchongmotgipa ong·ani gimin, ukode tarina nanga ga·akaigen. Maina manderang Mathematics-on bang·e neng·nikaniko man·bataia. Da·o ia GK part, nikmena an·ching ia first part-kode matchotaha. Da·o second video ong·enga ian. An·ching number 13ona ka·angjok. Da·o number 14ni a·bachenga skana. Iani question ong·enga, according to Indian Bureau of Mines Report 2018, which among the following is the largest mica producing state in India? Da·ode, 2018o Indian Bureau of Mines-ni report-ni gitade, India-ni badia state-o ia mica bang·batsrange man·a ine agania. Da·ode ia mica ine agangenchimode A·sik kuchide so·ore ua ro·ong dake mingna ching·chet ching·chet dakgipa mica ine agana ukon so·oreko. Da·ode India-ni badia state-o ia so·orekora man·batana mica-kora. Da·ode iani answer-de ong·aha Andhra Pradesh ne. India-o badia state-o mica-ko ba so·oreko bang·bate man·a ine sing·genchimode Andhra Pradesh ine mina aganataibo. Gisik ra·e dongaibo. Dakemina question number 15-ona i·baskanaha, da·ode. Which of the following mountain ranges is home to the second highest peak of the world, K2? Ia K2-ra ong·aha Kanchenjunga. Iade Sikkimo donggipa a·gilsak gimikko gnigipa chubatsranggipa a·bri, a·kimbri ine aganna man·gen ia Kanchenjunga. Iara badia mountain range-o ga·akana iako sing·enga. Iano mingbri option donga, 1, 2, 3, 4 donga. Inoni mingsade answer ong·gen. Da·ode ia question number 2 ne. Ia hai. Ia option number 2. Da·ode ia Kanchenjungara second highest peak-ara badia mountain range-o ga·akana, East Karakoram Range-gipao ga·akana ne. Ia number 2. Da·ode number 16-ona i·baskanaha. Margao, sorry, Marmagao Port is located in Orissa-oma, West Bengal-oma, Gujarat-oma, Goa-oma. Ia Marmagao-gipa port-ara badiao bancha·ana, iako sing·enga. Da·ode iade question number 4. Sorry, option number 4. Ia Marmagao-gipa jahas karamara ba jahas rakkiramara ia Goa-o ong·ana ne, Marmagao-gipa. Iade question number 17-ode re·baskanaha. Which one of the following is a Japanese word that means harbor wave? Iade, ia harbor wave-kora Japanese ku·sikchira badiagipa mancha ia harbor wave ingipakora Japanese ku·sikchira maidake aganana. An·ching ma·siaba mo tsunami, tsunami-nakode knaa, unigimin harbor wave-de ba chipakkore. Iakode Japanese ku·sikchi tsunami ine man·a ia question number 4. Gisik ra·bo ia harbor wave ba chipakkoreni nangchapgipa Japanese ku·sikchide ia tsunami-gipa ne. An·ching tsunami, tsunami-nakode knaba mo, iakode ma·siaigen. Unigimin question number 18-ona re·baskanaha. Which of the following at 23 degrees 30 longitude divides India into almost two halves? Da·ode, ia question number 4 ong·gen, sorry, option number 4, Tropic of Cancer. Unigimin na·song science poraia·ode ba geography poraia·ode ma·sigen. Iakode explain ka·janajok ne. Explain ka·tode de ro·gen. Na·simang ma·sina sika ong·ode ia geography-ni gimin on·tisa longitude, latitude, maidake earth-ko divide ka·achim, maidake mane, maiko equator, maiko Tropic of Capricorn, maiko prime meridian, maiko Tropic of Cancer, machimko na·song sandi niaiboha. Da·ode question number 19-ona re·baskanaha. Question number 19-ara ong·aha. In which city of India would you find the Swami Vivekananda Airport? Da·ode Swami Vivekananda Airport-kora India-ni badia state-o, sorry, badia city-o man·ana. Ia Swami Vivekananda Airport-de Raipur-o donga ne, ia. Raipur-gipao iko gisik ra·bo. Swami Vivekananda airport-ara bano inode Raipur ine chanchiataiboha. Iade question number 20-ni re·baskanaha, ian last ong·aiaha, ianide. Iade question number 20. Bugyals are the altitude meadows and pastures in the Himalayan slopes. In which state would you find them most? Da·ode bugyals inggipa ia kattako gisik ra·bono bugyals. Ia bugyals-ara maiko mingana? Ia chugipa Himalayani a·kimbre ba slope dakgipa biaprango samsiarigipa ba grassland ine agana man·gen. Uano bangbanggipa biap, samsirang chadamgipa biapna. Da·ode ua biaprangkora Indiani badia state-o an·chingara bang·bate man·genna. Da·ode iano option donga. First-de Assam, second-de Tamil Nadu, da·ode third-de Sikkim, aro fourth-de ia Uttarakhand. Da·ode Assam-de Himalaya-on nangeja, aro Tamil Nadu-ba Himalaya range-on nangeja, unigimin Sikkim ong·gen, ong·jaode Uttarakhand ong·gen. Answer-de ia Uttarakhand ne. Uttarakhand. Ia question number 20. Da·ode second part-ona re·angskanaha. Da·ode 21. Ianchim Uttarakhand-chim ia kai. Answer-de Uttarakhand ne. Kemena number 21. Number 21-ona da·ode re·baskanaha. In which Indian state is the Kolleru Lake located? Da·ode ia Kolleru ingipa chibolara ba lake-ara Indiani badia state-o ga·akana? Da·ode ia Kolleru ingipa lake-ara ba chibolara ia Andhra Pradesh-o dongana ne. Kolleru ingipa lake-ara banoni sing·a ong·ode badia Indiani state-o ga·aka inode Andhra Pradesh, nitaibo. Da·ode question number 22-ona re·baskana. Question number 22-o sing·enga, with how many states and union territories does Uttar Pradesh share its border? Ine aganenga. Da·ode maibara ia Uttar Pradesh state-ara Indiani badia badia state-rang baksa, baitage state ba union territory baksa border ong·ana, border share ka·ana. Da·ode ge·sku ga·akgen, na·song Indiani map-ko name check ka·bo, Uttar Pradesh-de indakpile dal·amo, uchi Bihar, West Bengal, dakgiparang Uttarakhand, Uttaranchal, Uttarakhand aro Haryana aro Delhi-de ge·sa union territory, iarangming border ong·tiptipamo, unigimin ge·sku states ba union territory-rang baksa ia Uttar Pradesh-de border ga·akana ne. Na·song Indiani map-ko name rike check ka·bo, inode ma·sigen. Da·ode question number 23-ona re·baskanaha. Da·ode Gahirmatha Sanctuary is the only sanctuary for mane elephants ma, turtles ma, crocodiles ma, deer ma. Da·ode Gahirmatha ingipa sanctuary dongana Orissa state-o. Da·ode ia sanctuary-ra maini sanctuary na? Elephant-ni ma, turtle-ni ma, crocodiles-ni ma, deer-ni ma? Da·ode iara turtle-nina ne, turtle-ni sanctuary na. Ia Gahirmatha Sanctuary gipara, jean Orissa state-o donga. Na·song seba ra·na gita man·gen, aro ia kitapko na·song brea ong·ode an·tangtang nina gitaba man·gen. Kale mangmang GK-rangnade maming nangja, na·song gisiko chipe donna gita nanggen, aro English alamala miksonganiko ma·sina gita nanggen mo. English alamala miksonganiko ma·siahaode, question-ko ma·siahaode, na·song gisiko chipe donahaode, maming dakeba neng·nikaniko man·jawaha. The question number 24-ona re·baskanaha. In which state is the, mai daken gam·atenggenko Hindi-chi Chamera inen gam·atama, camera inen gam·atenggenma? Chamera ine sanggen, Indiani ku·sikchi gam·atode. In which state is the Chamera hydroelectric project located? Da·ode ia Chamera ingipa hydroelectric project-ara badia state-o ong·ana? Badia state-o ga·akana? Ian ia gittamgipa Himachal Pradesh-o ga·akana. Da·ode ia Chamera hydroelectric project-ara Himachal Pradesh-o ong·ana. Indiani state ge·sa ong·a Himachal Pradesh-ba iano donga. Da·ode question number 25. Question number 25-ara ong·aha, Project Mausam, which was launched in June 2014, is an initiative of, iano option ge·bri donga. Badia ong·gen 1 ma, 2 ma, 3 ma, 4 ma. An·ching option-ko nina gita nanggen. Question number 25 ia option number 4 answer-de ne. Da·ode Nekana Project Mausam, which was launched in June 2014, is an initiative of Ministry of Culture. Da·ode ia Project Mausam ingipakora 2014o launch ka·ana, aro ia maibakora, ia project-kora Ministry of Culture gipa a·bachengatanane, Ministry of Culture-ni jakchi. To gisik ra·bo. Da·ode question number 26-ona re·baskanaha. Question number 26 ong·a, which river is known as handmaid of the Narmada? Badia chibimako handmaid of Narmada inemina mingana? Ia Tapti ingipa chibimako mingana ne. Handmaid of Narmada, Narmada, Narmada samo, Marmada ong·ja. Handmaid of Narmada ingipa chibimara badiako mingana, Tapti inemina seatbo. Taptiko minga, Tapti chibimako minga inemina seatbo. Da·ode inon donainaha, video agre ro·ode manderang ninagiparangba arata. Da·ode number 27-gipakode next video-o ka·chikainaha.